Kathleen Mulligan. Pan oedd y gweinidog yn cerdded heibio i siop O'Hara'r bwci, clywodd rhywun yn dyrnu'r ffenast. Safodd ar hanner cam. Gan i O'Hara weld yn dda i roi gwydra bareugog yn ei ffenestri, do dichon i neb o tu allan weld pwy oedd y tu mewn. A hyd y gwydda Eilir, roedd i'r un mor amhosib i'r neb o tu mewn weld pwy oedd tu allan. Bu dyrnu calad eto. O godi olygon, gwelodd y gweinidog gantal het felfa red, a phâr o lygad duon yn pefrio i lawr yno drwy ddarn clir o wydr, lle roedd y barrug 'di plicio i ffwr, naill ai trwy ddamwain neu o fwriad. Ar hynny, daeth Seamus Mulligan allan o'r ffau. Overall, yn darmac i gyd, crys tena yn agorad at y bogal, ser bod chi'n fora digon llaith, a'r het, erbyn hyn, yn ôl ar ei wegil. O, lwcus fi gweld chdi, bos. Sut da chi, Seamus? Cia fi, bos bach. Be sy'n bod? Creisis arall, ia. Colleen? Awgrymodd y gweinidog yn annoeth. Newydd gael achlust gan Cecil Siswn fod un arall o'r Mulliganiaid 'di bod yn gori allan. A hoga da, Colleen, bos. Pryd mae'n disgwyl rhagor o... Sdim isio ti colli cysgu am peth, bos bach. Dim Colleen sydd 'di mynd i trwbl. Wel, pwy ta? Ti'n gwybod gwraig fi? Be? Y fo sydd wedi mynd i trwbl, ia. Kathleen? Ia, fo, bos. Am eiliad, teimlodd Eilir ei waed yn fferru. Fel pawb arall ym Mhorth yr Aur, gwyddai am epilgarwch toreithiog y Mulliganiaid. Mor egnïol bron â'r cwningod a borai rhwng eu carafanau moethus ar ben y morfa. Ond go brin bod yr ail wynt hwnnw ddaeth heibio i Abram a Sara yn yr Hen Destament wedi disgyn ar Seamus a'i wraig. Eto, cyn belled ag yr oedd y Mulliganiaid yn y cwestiwn, roedd yr annisgwyl yn bosib, os nad yn debygol. Wel, llongyfarchiadau i chi. Am foment, daeth annealltwriaeth i wyneb y tincar. Ond yna gwelodd yr ergyd fel y tybiai. O, ti'n meddwl am heavy bum y Wyn Canton? Gan gyfeirio at geffyl y bu'n ei wylio'n rhedeg. O, na, daru fo syrthio ar ei tîn, hanner ffordd. Daru ti colli pres hefyd, bos? Wel, na, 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 Seamus, y, y llongyfarch i oni o ddall bod Kathleen, y Mrs Mulligan, felly, yn disgwyl babi. Bu bron iddo ofyn, fel y gwnâi Seamus ar bob achlysur tebyg, pwy oedd wedi saethu. Daeth gwên seis banana i wefla Mulligan. A, ti di cael mis cyw, bos bach? Na, mae fo past it. Gweitha modd, ia. Wel ydy, debyg, erbyn meddwl, heblaw mae gynnoch chi dîm ffwtbol acw fel ma pethau. Ia, a reserves, bos. Os ti'n cyfri genod, genod da. Hmm. Tynnodd Seamus sigaret wedi rowlio'n barod o du ôl i'w glust am dati i'w thanio. Arwydd pendant fod ganddo wewyr meddwl. Wedi llyncu cegiad o fwg a'i chwthu allan drwy ffroena, daeth a'i gwch i dir. Nei di gwneud big favour i mi, bos? Ia. I tynnu Misus fi allan o trwbl. Wel, dibynnu be di'r ffafr, gan gofio iddo fynd lawr llwybr felly o'r blaen, a'i chael yn ffordd bengoll. Ceith gwraig fi joinio capal chdi. Eh? Mae fo'n dynas religious, cofia. Ia, wel, mi wn i am ei duwioldeb i. Mae fo'n mynd i tombola bob wsos. O dyna'r pwynt, Seamus. Pabyddion da chi fel teulu, a fydda'r tad Finnegan ddim yn cysgu'n dawel iawn, tae o'n gwybod fod o'n un o'r praidd, a honno am newid corlan. Yn wir, fe wyddai Eilir na fyddai Finnegan yn cysgu o gwbl. Roedd o a Jim yn gyfeillion, ond roedd yr offeiriad yn warcheidiol iawn o'i braidd ac yn un â chwyrnau chwyrniad ci yn gwarchod asgwrn. Pan ffroenai fod unrhyw broselytio ar y gweill. O, boi, diamu, bos. Yfad fatha stag, ia. A be di Ben Cage, ia, pan bydd hogia fi yn cael ysh. O, ia, rioed. Di clywed hynny sawl tro o'r blaen. Ceith Mrs fi dŵad now and then i capel chdi. Wel, mae croeso ddi droi mewn i ambell i olygfa. Wel, oes, bora Sul. Na, na, ti di cael mis cyw arall, bos. Isio dod yno ar nos Wener, ma fo. Nos Wener? Ia, pan ti'n cael merchaid i stripio. Cododd y gweinidog ei ddwylo mewn braw. Ylwch, Seamus, does nelo fi ddim byd ar hyn sy'n digwydd ar nos Wener. Rhyw fath o glwb colli pwysau, dio. Sy'n cwarfod yn y festri, a di'r merchaid hyd y gwn i ddim yn stripio. O, Jack Black yn deud. Y, y, y Jack? Ie, ie, met chdi, Jack Black, ie. Fo oedd yn deud yn y fflis a'i sioli paent y MacDougall fynd yno i gastag. Seamus, yn gynta, dydy Jack Black ddim yn gyfaill mynwesol i mi. Dim mwy na neb arall. A beth arall, y dyn sy'n rhedeg y clwb ydy Cecil. Cecil Humphreys. O, boi nath a dynas ti feddwl, ia? A mi fyddai'n galw yno weithiau, byddai, i ddangos yng ngwyneb wrth bod yr elw yn mynd at yr achos. A mae Jack yn mynd hefyd, ia? Wel ydy er mwyn agor a chau. Gwranda, bos. Ti di gweld gwraig fi recently? Do. Heb ei dillad. Do, yna ddo. Ond na i dangos o'i chdi tro nesa ni di galw'n carafan. Mae fo di mynd yn tew. O, bos bach, mae fatha mochyn. Wel, ia, mae hi'n wraig drom, rhaid cyfadda. Pan ei di gweld o tro nesa heb ei dillad, ia, Oerodd y gweinidog drwyddo wrth ddychmygu'r fath olygfa. Yna beiodd ei hun am syrthio i'r demtasiwn o ddychmygu o gwbl. Bos, mae fo fatha balŵn. O bod gynno fo wrinkles. Os na cheith o dŵad i strip club capal chdi, mae fo'n beryg o bystio. I osgoi dinoethi rhagor ar Kathleen ar y stryd fawr, penderfynodd y gweinidog fyddai dim harm yn y byd i wraig Seamus ymuno â'r clwb colli pwysau, ond dal ei chysylltiad addoli arferol â'r Eglwys Gatholig. Wel, dyna fo ta, os daw Misus Mulligan draw erbyn saith nos Wener, mi ofynna i Cecil i roi hi ar y glorian. Ah, boi da ti, bos. Ac ysgwyd llaw yn gynnas ryfeddol, nes oedd pawan y gweinidog druan yn dar brown i gyd. Ti eisiau fi tarmacio rownd capel i chdi, bos? Uh, ddim diolch. O, oh, neith Seamus gwneud o ar y cheap, wrth bod gwraig fi rwan y member. Wrth y bwr swpar nos Sul, bythefnos ynghynt, ac ynta newydd ddychwelyd adra o gyhoeddiad, Ath hi'n gort marsial ar y gweinidog. Eilir! Ia, Ceinwen. Nes i ddallt yn iawn be gyhoeddodd Ifan Jones bora yma. Os i gwn i, Cein, o'n i'n Aberdaron. A beth arall, mae'r hen Ifan ddigon myngus pan fyddai'n bresennol. Wel, biti nesaf wedi cael pethau callach i'w cyhoeddi, dduda i. Be ti'n feddwl? Deud wrtha i, wan, Eilir, wyt ti'n bwriadu cynnal math o glwb dinoethi yn y festri? Eh? Ar nos Wener? Arfer y gweinidog i osgoi crocbren oedd chwilio am fwch dihangol a phellhau hun oddi wrth bethau. Wel, mae'r blaenoriaid 'di cytuno i gynnal rhyw fath o glwb colli pwysau yn y festri, i ferchaid yn unig, wsti, i helpu'r achos. A pwy gafodd y syniad gwallgos, ca i ofyn? Cecil. Y tebot pinc. Ac felly y cyfeiriai Ceinwen at Cecil druan, pan fydda hwnnw'n ei thyb hi 'di baeddu glwt. Ond mae o 'di bod ar gwrs, Cain. Cwrs? Sut fath o gwrs? Mae o 'di bod yn stydio gwaith rhyw Almaenwr, Joseph Pilates neu rhywbeth. Ar sut i golli bwysa a gwella siâp y corff rhywun pryd fydd o help i'r capal, sdi. Sut? Wel, Os dalltis i, Cain, os dalltis i Cecil yn iawn, mi fydd pawb yn talu am gael perthyn a rhoi arian at y capel am bob pwys fyddan nhw'n ennill. Yna mentrodd roi droed mewn dŵr poeth. Fedra ti roi cynnig gan i, Cain? Y fi? Heith yr un o'n rhaid i'n agos i'r lle. Ond Cain bach sa'n byd anfoesol yn y peth. A beth arall, fel llywydd y pwyllgor o gyn i fawr o lais yn y peth, sti. Dyna'r foment y daeth Ceinwen â thystiolaeth i'r gwrthwyneb i olau dydd. Chwipiodd o dan glustog ei chadar gopi o'r Porth yr Aur Advertiser. Ti di gweld hwn, Eilir? A ddim eto, naddo. Weli di be sy ar y dudalen flaen? Gan ddal y papur i fyny a'i bys yn gleddu llym dau finiog, yn pwyntio at bennawd dwyieithog, Corff newydd gyda'r hen gorff. Uh, ia. Ond mae'r Saesneg yn waeth. Let the minister get his hands around you. A dyna'r pryd y chwythodd y gweinidog ffiws. Ond mae hwnna'n gelwydd i gyd, Ceinwen. Newyddiaduraeth y gwter ydi beth fel yna. O, mae'r gwrw Cecil yn deud y byddi di yno. Ia, ia, reit, reit. Nes i addo i Cecil fyddwn ni'n picio mewn y bryd i'w gilydd i ddangos cefnogaeth iddo fo. O ti'n gwybod pa mor dda di wrth y capel, Cain? Bu saib yn y croes holi. Ceinwen yn codi throed oddi ar y sbardun am foment, er mwyn i gydwybod i gŵr ddarfod rhostio. A'i gŵr yn tawel gnoi tamad o gig oen oer, igon seimllyd, ac yn teimlo bo hwnnw'n glynu wrth daflod i ena. Sti be, Eilir? Ifan Jones druan wrth gyhoeddi bore yma. Di gorfod darllen i gynulleidfa gymysg restr hir o ddillad isa merchaid. Be? A hynny'n Saesneg. Y math o ddillad yn ôl Cecil dda'n addas i'r gwaith. Oedd yr hen dlawd i gaeth gyfla yng nghanol tomennydd o bantis a suspenders a pethau mwy preifat hyd yn oed na hynny. Ond pan ddath o ar draws y gair neglige mi bwriodd hynny fo wastad i gefn. Serch i fod yn gwybod fod y groen ar y parad, ni allai'r gweinidog ymatal rhag gwenu. Chwerthin, ti Eilir! Wel, jyst dychmygu o'n i, yr hen Ifan yn deud, gewch chi wisgo neglige! Dyna'r foment y methodd Ceinwen atal y llif ddorau. Chwerthodd lond i bol. Ni fel na oedd Ceinwen. Yn dân a brwmstan un ennyd, yn enwedig pan deimlai bod ei gŵr yn rhy barod i fynd efo'r lli. Ond anaml, os byth, y byddai'r haul yn machludo ar ei digofaint. Bu'r clwb colli pwysau yn festri Capel y Cei dan gwmwl o'r dechrau. Pan gyrhaeddodd y gweinidog i'r cyfarfod cyntaf, roedd 'no gryn ddwsin o ferchaid, rhai tewion iawn at ei gilydd, mewn gwahanol gyflyrau o ddadwisgo. A Cecil fel rhyw dop wedi chwipio'n gogordroi o'i hamgylch mewn leotard pinc. A whistle dynn yn hongian wrth ruban am ei wddw. Now, genod, i'ch bare essentials as quickly as possible, thank you. Gyda chil ei lygaid, gwelodd Eilir yn landio. Prysurodd ato a chwpanu dwylo ei weinidog yn ei ddwylo ei hun. O, da chi di landio, cariad. You've made my day. Sut da chi, Cecil? A cheisio ymryddhau ei hun o'i afael. Llawar gwell o'ch gweld chi, siwgwr. As usual. Daeth sŵn o gyfeiriad y festri, a llifodd pedwar neu bump o grymffastia tua'r pymthag oed i mewn. O weld y merched yn dadwisgo, dechreuodd un neu ddau gymryd arni chwibanu hedmygedd. Camodd y gweinidog i'w cyfeiriad. Isio gwybod da ni lle mae gymnasium, ia? Holodd un o'r digwilydd rai. Be ti'n feddwl? Nain Queenie oedd yn deud bod nhw'n deud y capel bod yna glwb codi pwysau yn y festri. Camgymeriad oedd hynny, yn anffodus. Deud ti wrth dy nain bod yn ddrwg i ni, nei di? A, o desbod da fi, arfer dŵad i bad o hob estalwm, i capel sinc. Ia, estalwm, oeddach. O, lle cwl, ia. Yna gwelodd y cybiau Cecil yn dawnsio ei ffordd rhwng y merchaid, a dyma un neu ddau yn dechrau gweiddi arno fo'n bowld, Hiya Ces! A dyna'r foment y daeth Jack Black i fyny o ddyfnderoedd y selar. Nabod arwyddion hurricane yn codi. Roedd ganddo well adnabyddiaeth o'r bechgyn a'r gweinidog. Roedd o leia dau ohonynt yn gwsmeriaid dan oed yn y fflis. Reit, sgei dadlwch i'r diawlad cyn mi roi blaen Wellington dan eich tina chi. Hei, dduda i wrth Tais Beic mod i bod reslo a mae eisiau llosgi capel sinc. Wedi i'r brotest glirio, rhoddodd Cecil un chwibaniad hir ar ei wisl dynn a mynd at waith y noson. Rwan, ladies, dwi am i chi gyd ista ar eich cwrcwd. The kangaroo stance. And mind the splinters. Arswydodd y gweinidog wrth feddwl nid yn unig sut yr âi rhai o'r merched hyn ar eu cyrcydau, ond sut y byddai modd iddyn nhw godi wedyn, heb draed blaen. Ond yn raddol, fesul un ag un, aeth pob un i'w gwrcwd. Nes oedd llawr pren y festri'n gwegian o dan y straen. Yr olaf i ddisgyn ar ei phen ôl, fy mryn yn galad, oedd Anemone Howarth, gwraig yr ymgymerwr. Wedi eistedd felly, cododd ei phen i fyny, hyd yr oedd hynny'n bosib, fel morlo yn begio am bennog. Rwan, dowch mi egluro, ladies, if I may. Da ni am drafod y corff. Y corff cyfa, the whole body. Body enhancement. Da ni'n galw'r peth. A fel mae'n wneudog annwl i'n gwybod, mae gan bob un ohona ni y siâp mae'r Holy One wedi rhoi i ni. We can't change that, I'm afraid. Taflodd Cecil gip awgrymog i gyfeiriad Anemone Howarth, oedd yn dal i fegio am yr hen bennog. Ond mi fedrwn ni wella'r perspectif. Lluchiwyd drws y festri'n agored, a chydag ymdrech Elephantas yn entro bocs matches, daeth Kathleen Mulligan i mewn. Wisg i hochr ar yr ail dac. Roedd hi wedi dadwisgo'n barod. Fest goch ar fyrstio, a siorts du gyda'r lledaena posib, ond yn anfoesol o gwta. Cyfarchodd y gweinidog. Evening, father. On your bum, dear. Gorchmynodd Cecil, methu cofio ar y funud be oedd y gair Saesneg am gwrcwd. Edrychodd Kathleen ar y patrwm a disgyn i'w chwrchwd heb ddim trafferth. Gwneud siâp kangaroo ar step y garafán oedd ei harfer dyddiol. Dowch mi gyflwyno rwan, may I introduce y ddau gentleman sydd hefo ni'n cynorthwyo ni. The Reverend Thomas, fo fydd yn eich pwyso chi. Ond, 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 ond Cecil, dydw i ddim di a, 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 os cael ddarfod siwgr if I may finish. Fo fydd yn eich pwyso chi, a Mr Black, yn garedig iawn, fydd yn eich mesur chi. Aeth Cecil ati wedyn i ddosbarthu'r merched i wahanol siapiau, drwy dynnu lluniau gwahanol ffrwythau ar y bwrdd gwyn, gan ddechrau gydag anemone dindrwm. Mrs Howarth, pear shape. Cafodd beth trafferth i ddychmygu pa ffrwyth yr ymdebygai Frida Phillips, Plas Coch iddo. Problem Frid oedd bod ganddi glamp o fol. Canlyniad gormod o'r death by chocolate wrth y pwll nofio. Dim pen ôl a cefn yn troi at i mewn. Wedi eiliad o bendroni, tynnodd Cecil un clamp o fanana ac ennyn i gwg. Gyda gwraig Seamus, fodd bynnag, y cafodd y drafferth fwyaf. Y gamp oedd medru meddwl am ffrwyth gyda digon o gylchedd iddo. Yn sydyn, cafodd weledigaeth y noson. Mrs Mulligan, dear, you are a pumpkin. Ar derfyn y noson, aed at y pwyso a'r mesur. Os gwnewch chi, ladies, to start with, stepio ar y glorian. A mi ddaw Nidog Anwyl i mlaen to do the necessary. Thank you. Aeth y pwyso mlaen yn weddol ddi-dramgwydd. Y peth annifyrraf i'r gweinidog oedd gorfod gwthio ei ben heibio i aceri o gnaw digon crychlyd i graffu pa negas oedd ar wyneb y glorian electronig. Pan gamodd Anemone Howarth arni, griddfanodd y glorian. Fel springs gwely dan ormod pwysau, a rheini 'di rhydu. A chofnodi bod 'na ddeunaw stôn a mwy yn pwyso ar ei gwynt. Ond pan aeth Kathleen Mulligan i fyny, ymddangosodd negas fygythiol ar wyneb y glorian, yn deud na fedrai hi gynnal na chofnodi y fath bwysau afiach. Pan oedd Kathleen ar gamu i'r llawr, cododd mwg llwyd o gefn y peiriant, a rhoddodd y glorian electronig ochenau derfynol a chwthu ffiws. Unig orchwyl y gweinidog adag y mesur oedd cofnodi'r enw ac yna'r ffigyrau oedd Jack Black yn eu lluchio tuag ato. Roedd Jack yn mesur o top i gwaelod. Anemone Howarth! Ia. Yn nhermau siâp llong oedd Jack yn meddwl. Y bow! Hanna cam modfedd. Dec! 41. Starn! Trigian modfedd a chwartar. Wedi rhoi slap chwareus ar ben ôl Misus Howarth, gwaeddodd yn uchel fel petai o mewn surgery doctor, Nesa! Ni allai y gweinidog lai na gwenu o weld difyrrwch Jack wrth y gwaith, ac annifyrrwch amlwg y gwragedd pan oedd Jack, byr o gorff, yn ei hamgylchynu deirgwaith a'i dâp mesur. Kathleen Mulligan! Fuodd raid i Jack fynd i ben cadar i fesur y top. Bow one. Trigian modfad neu well. Welis i'n brestia fawr mwy rioed. Dec, bow. Mae'n nes at hanner can modfad na dim arall. Starn, A dechreuodd Jack gerdded o amgylch cluniau Kathleen Mulligan, fel tai yn rowndio tas wair. A mi ath i drafferthion. O, diawl, fedra i mynd rownd ti heb golli gafael ym mhen arall y tâp. Taflodd gip blin i gyfeiriad y gweinidog. O, diawl, rowch hand i mi! You can put your hands around me any time, father. Meddai Kathleen a thaflu cip llawn temtasiwn at y gweinidog. Pan gyrhaeddodd y gweinidog at y capel un noson braf yn nechrau Medi, a hynny'n gynnar, ar gyfer, ar gyfer cyfarfod agoriadol Cymdeithas Ddiwylliannol Capel y Cei a'r Capel Sinc, roedd y lle'n bedlam. Ceir a fania a lorïau ym Myligania 'di parcio ym mhob twll a chornel. Un lori'n union wrth ddrws y capel, a tharmac heb lawn oeri yn dal i fygu o dan sitan denau o darpowlin. Roedd y llwybr arweiniai i'r festri yn ddu o Fyliganiaid o bob oed. Nifer yn fabanod chydig fisoedd ddyla fod yn eu gwlâu yn hytrach nag mewn cwarfod y gymdeithas ddiwylliannol yn dechrau am saith. Yn eu canol yr oedd Seamus, yn ceisio gwastrodi rhai o'i wyrion. Gyda chil ei lygad, gwelodd Eilir un ohonyn nhw'n cydio yn erial car John Wynn, ysgrifennydd folcanig y capel, ac yn ei phlygu i siâp wy. Roedd Mulligan bach arall, pedair i bump oed oedd o, yn gollwng gwynt tua'r blaen, Jeep Cherokee, ddim gwaeth na newydd Fred Phillips, Blas Goch. Penderfynodd Eilir barcio yn un o'r strydoedd cyfagos. Ah, neis gweld chdi, bos. Ond sut da chi, Seamus? Ar pen y byd, bos bach. Hei, pryd mae opening time chdi? Wel, 7 i dy gwni, Cecil sydd wedi trefnu'r noson. Ah, oh, boi da, bos. Wel, ydy, debyg. Ti di gweld gwraig fi recently? Do. Heb ddim amdano fo. Ysgwydodd y gweinidog i ben. Yn cofio iddo ateb cwestiwn ynfyd felly unwaith o'r blaen o leia. O, oh, said tri ti chdi gweld o, bos? Wel, bysa, debyg. Hynny ydy, mae'n siŵr bod ti di newid yn fawr. Na, di newid yn bach, mae fo bos. Mae fo tenau wan tha dipstick. Dim wrinkle yn unlla. Neis. Wel, dwi'n falch bod y clwb codi, colli hyd yn oed, pwysa, di bod o ryw gymorth, di codi arian da at y capel. A mae mêt chdi, Jack, di enjoyo'r peth. Da chi'n deulu mawr yma? Sef... O, da ni genno fi deud wrth plant bod nhw wedi cael gweld nain Mulligan yn siwt pen blwydd fo. A wedyn o pawb eisiau dwad. Ti'n abo genod a hogia fi, bos. Wel, yn ond dwi ddim yn nabod y boi ifanc na'n fyncw. A chyfeirio at fachgen hynod olygus a threndi ryfeddol i wisg, safai wrth drws y festri. Elvis di hwnna, bos. Gŵr Nula, chdi priododd nhw. Na, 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 yr hogyn efo'r moustache tywyll a gwallt. Gwallt fatha David Beckham. A merch ifanc yn ei gesal o. Oh, boi gret, bos. Pat, di hwnna, ia. Pat O'Grady. Ti'n cofio Uncle Joe McClafferty o Ballinaboy? O, yndw. Wel, Pat ydi rep Uncle Joe. Di dod yma i werthu Connemara Pete. O, wela i. A ma fo cael cysgu yn carafan efo fi a Kathleen. Jest am dipyn bach. Real gentleman. Wel, mae dda clywed hynny. O, o lle mae Mrs Mulligan? Mae fo yn cwbos. Yn ble? Yn cesal y boi Connemara Pete. Be, y ferch ifanc na? Mae fo 'di mynd yn real beauty, boss. Ond pan gei di weld o heb ei dillad, mae fo'n stunner. Agorodd drysa'r festri a rhuthrodd y myliganiaid i mewn o flaen pawb. Roedd Eilir yn dra diolchgar i Ceinwen hanner awr ynghynt droi charn a penderfynu aros adra. Cyn gyntad ag y rhoddodd ei drwyn i mewn i'r festri, ciciodd Eilir ei hun a fydda yntad i aros adra. Roedd Cecil wedi ceisio consurio awyrgylch clwb nos yn festri lom Capel y Cei. Llwybr cath o garpad coch o naill adan y llwyfan i'r llall. I'r merched colli pwysau gerdded drosto, mae'n debyg. Blackout dros bob ffenast. Rhes o lampa, nerth ychydig ganhwyllau, ac un sbot o ola teithiol na ellid newid i seis na'i siâp. Jack, ar y noson, oedd yn codi a gostwng y mymryn gola, gyda'r sbot teithiol ar ei daith a lefelau'r sain. Roedd John Wynn yn ei waith yn ceisio cadw trefn ar y plant, naill ai hanner mynydd saethu chipins gyda sling lastig i gyfeiriad yr aelodau, a'r hanner arall gyda gynnau dŵr 'di llenwi'n barod. Yn rhoi trochfa iawn i blant y capel, nes bod rheini'n wlyb at eu crwyn. Cecil oedd yr impresario. Mewn blazer lliw melyn chwdlyd, a thei bo aml-liwia efo goleuadau'n wincian ar y ddau bigyn. Ladies and gentlemen, chydig eiriau, few words. Thank you mawr i bawb, pob busnes lleol, local businesses, sydd wedi noddi y ladies heno. Bydd pawb weld yr enwa ar y crysau T, T-shirts. A chi, gynulleidfa, the audience, fydd yn dewis yr enillydd, the winner, ar y clapometer. Bydd yr enillydd lwcus, lucky winner, yn cael tanysgrifiad 6 mis, 6 month subscription, i'r goleuad. Ladies and gentlemen, Anemone Howarth. Cerddodd Anemone'n dindrwm ar hyd y llwybr cath, fel iâr alarch yn cerdded trwy dywod. Y gerddoriaeth a ddewisodd Jack ar ei chyfer hi oedd Bugail Aberdyfi. A mi fuo'r bugail hwnnw'n mynd a dŵad am amser maith yn chwilio am ei wraig ar y mynydd. O'r herwydd, cafodd pawb o'r gynulleidfa ddigon o gyfle i ddarllen yr hysbysebion ar ei chrys T a'i throwsus. William Howarth, ymgymerwr ar ei dwyfron, a dim llosgi ar ei phen ôl. Tenaf i'r gymeradwyaeth a phrin godi wnaeth bys y clapomedr. Thank you, ladies and gentlemen. Nesa, excuse my S4C Welsh, Mrs Frida Phillips. A cherddodd Frida ar draws y gangplank i gyfeiliant Bob the Builder. Yn hysbysebu sment yn y ffrynt a brics yn y cefn. Dipyn mwy o gymeradwyaeth. Dipyn mwy eto i Mary Morris, oedd hyd yn oed y Mulliganiaid yn gwsmeriaid iddi hi. Rowliodd Mary ar hyd y llwybr, yn amlwg heb golli owns. Yn hysbysebu hufen dwbl ar ei dwyfron a pot iogurt ar ei phen ôl. Y gerddoriaeth ddewiswyd i Mary oedd merch y pysgotwr, er mai ffarmwr oedd ei thad, a gofidiai Eilir na fyddai 'di gwisgo trowsus cwta fel pob cystadleuydd arall, yn hytrach na stwffio y crys T i'w blwmars. Gwraig Seamus oedd yr olaf, a hi dorrodd y banc y noson honno. Croesodd y lôn goch yn ôl a blaen fel petai'n fodel broffesiynol, ei chorff yn swingio i rythm y gerddoriaeth Any Old Iron. Yn pawennu i ffordd fel rhyw gath ifanc yn cerdded brig to. Edrychai genhedlaeth yn iengach na'r lleill, a'i chroen lliw coffi llefrith yn sgleinio yn y golau. O'i blaen, hysbysai, Connemara Pete, it will spread. Ac ar y tu ôl, Mulligan's Tarmac, it will stick. Aeth y clapomedr yn berserk a rowndio wyneb y cloc sawl gwaith drosodd. Daeth Cecil yn ôl i'r llwyfan gyda clamp o rosyn papur, un gwyn, a'r hambwrdd rownd i wddw, ac amlen, y tanysgrifiad i'r goleuad, debyg. If Misus Mulligan will step forward, ac os daw weinidog annwyl i mlaen, Y? A chafodd y gweinidog siop heb ei disgwyl. To do the honours. Pan oedd y gweinidog yn stryffaglio i binio yr rhosyn papur ar fynwes Kathleen Mulligan, Ar y bryn aeth yn bant. A hynny yn gwneud y gwaith yn un anodd. Pwy ymddangosodd yn y drws yng nghefn y festri ond y tad Finnegan, yn biws i wyneb gan faint ei gynddaredd. Oerodd yr awyrgylch drydanol yn syth. Aeth hyd yn oed y babanod yn dawel. Y tawelwch sinistr fel yr un a ddaw dros gôr y wig pa fu storm o fellt a thrana ar dorri. Cododd y Mulliganiaid o'i seddau a cherdded allan o'r festri'n ddefosiynol fesul un ac un. Pan oedd hi'n mynd heibio i'r tad Finnegan, rhoes Kathleen Mulligan hanner cyrtsi iddo a chynnig hanner esgus. I only came to the house of God, father. Tis is no house of God, Kathleen. Tis a Welsh chapel. And sure to God, woman, you know it's tombola night. Bythefnos yn ddiweddarach, daeth y gweinidog ar draws Seamus Mulligan yn eistedd ar garreg ym mhen draw'r cei, yn craffu allan i'r môr i gyfeiriad Iwerddon. Yr het fel fared yn ôl ymhell iawn ar ei war, a'r ddau Alsatian, Sonny a Liston, yn eistedd o boptu iddo yn edrach mor farw lonydd y dau gi China. O, pnawn da, Seamus! Trodd y tincer i ben yn ddi-fywyd ac yna trodd yn ôl i wynebu'r tonnau a'r rhythyn wag tua'r gorwel. Su ma pethau? Ddim yn dda, bos. Ceffyl arall di mynd ar ei benna glinia, Seamus? O, mwy giami na hynny, bos bach. O, mae fod i fflio, cofia. Be, un o'ch parots chi? Na ce dim deryn, gwraig fi. O, lle mae di mynd tro yma? Benidorm, Costa del Sol, Gambia. Gan wybod arfer Kathleen o fynd dramor gyda rhai o'r merched am dipyn o sbloet a newid. Nid di mynd am nisep, ma fo bos. Mae fod i mynd for good, ie. Be? Ti'n cofio boi Connemara Pete? O, rhyw Pat, rhywbeth? Boi, giami, bos. Mae fod i mynd yn ôl i Balin a boi a gwraig Seamus yn ei cesa fo. Ond Seamus, mae flynyddoedd hyn ac o. Gwirion hen mae gwraig fi. Wel, mae'n ddrwg calon gen i glywed. A'r capel chdi, mae bai. Y capel... Ac ar y dyn fatha dynas na. Cecil. Pan o gwraig fi'n tew, de. O neb isio fo. Ac o Seamus y cael oedd efo ei hun. Ond pan nath o tena yn capal chdi, o pob isio snog efo fo. Ond Seamus, chi ddaru ofyn am iddi gael perthyn i'r clwb. Ia, ti'n iawn y fanna, bos. Isio cicio tîn fi bob cam i doni gôl. A doedd y tad Finnegan ddim o blaid y peth o'r cychwyn. O, boi da, bos. Ha? Fel arfer yn clywed beth hollol wahanol. Mae fo'n fynd bob cam i Balina Boi i gofyn i Uncle Joe McClavet i roi cic yn tîn gwraig fi a gyrru fo'n dôl at Seamus. Wel, chwarae teg iddo fo. Mynd yr ail filltir. Heb sylweddoli fod 'na fwy i'r stori na hynny. A mae o am dod â supply o poteen Uncle Joe yn ôl efo fo. Wel a, Misus Mulligan, gobeithio. Ia, mae Seamus yn licio'r llall hefyd. Cododd Seamus ar ei draed yn ymddangos yn ddyn newydd, a chododd y ddau gi yr un eiliad yn union. Diolch yn fawr ti, bos. Ysgwyd llaw y gweinidog mor gynnais, a phetai o newydd glensio contract i darmacio. Na i gofio am crêt i chdi, ia. Pan ddaw tad Finnegan yn ôl. Os oedd na un dyn o dan wyneb haul y greadigaeth fedrai gael Kathleen Mulligan yn ôl o'r wlad bell, y tad Finnegan oedd hwnnw. Fis yn ddiweddarach y dychwelodd Kathleen i Borth yr Aur, yn sedd ffrynt Volkswagen Beetle lliw coch Jim Finnegan. Wedi ennill cryn dipyn o bwysau'n ôl, a'i phenagliniau o'r herwydd yn agos iawn i'w gên. I droi stori'n delyneg, yr oedd Eilir yn digwydd bod yn cerdded y stryd fawr pan ddaeth y modur i'w gyfarfod. Ar ben y car, roedd casgen foldew di rhaffu. Poteen, Uncle Joe. Canodd y tad Finnegan gorn y car fel ta hi'n briodas i arwyddo bod y wraig afradlon yn dychwelyd. Ni allai Eilir lai nag eiddigeddu wrth raslonrwydd y tad Finnegan. Edrach allan o bell wnaeth y tad yn nameg y mab afradlon, a llawenhau wedi i'r mab ddod yn ôl at y llidiart. Ond mi aeth offeiriad Porth yr Aur bob cam i'r wlad bell i chwilio am yr afradlon, a dod â diod ar gyfer y swpar yn ôl efo fo. Byddai, mi fydd yna lawenhau ym mhen y morfa y noson honno. Wrth i'r car fynd heibio, taflodd y gweinidog ei olwg i gyfeiriad y sedd gefn, un fwy cyfyng fyth, ac yno wedi wasgu'n sandwich rhwng dau ges, roedd cynrychiolydd y Connemara Pete. Wel, na fo, di bob telyneg ddim yn diweddu mewn cynghanedd.